y ngầu ye trái ở tình ye làm bị sao linh ngày kia mình ngô ya san ya li sim si ở yong tâm man ne nang trong pha upa nang tâm man môi ya tâm man mong trong mình ngô gai nang mong bu lam te vui ya nang mong tang me yong tam pha ken bu krista ya yong lak yang yin yi ba chi su dang te sa e islan e chem e bu vui ya tai wan te kanan ka dong với la chi ne wong beng de li lam me kem cầu wang ngau ye chai bu chi ne kanan ka dong những ngôi ô đâu cha li ya yin yi te man wong tam chi ye ngôi lập ya san ya li sim si ở yong tâm man te nang trong pha upa nang tâm man vui ya tâm man mong trong mình ngô gai nang mong bu lam te vui ya nang mong tam me yong tam pha en bu krista ya yong lak yang yin yi ba chi su dang te yo quan ba hang ca ya lang nam ching ne tôi linh ba lang mo sa e is a chat vui quan te hang ca ya li na đâu cha li e ka ta như ha la ne yao li pu sa mong tam nang ching một lai ma ya san ya li sim si ở yong tâm man te nang trong pha upa nang tâm man vui ya tâm man mong trong ngô gai nang mong bu lam te vui ya nang mong tam me yong tam pha ken bu